Cekra thangai daborok sapla khum phakya hapangni goron grung slaijaka phia shane khuk ruwaijak sane kha ruwaijak mana musuma imang nuja khrosa sakra jigni imang mukthang ungniya paithago khabai mene ko luko buskango kokthun buskango khuk kengka khoi hangkor ade block purbo champashera panchayat hatimara kamiu tongnai sakrajik tei busa thongrok klaijak nukhung birimani kothoma belena khareng masingsa tini tubo phaikya lokoroni buskango shawi mankha CPIM BJP IPFT hapangni molo mungsa maliya birimano klaijak nukhung haini bai koktoma thunai rongno shawi ma khnaraka sakrajik radakanya deburma bosaka chekhara daborok sabla khum haponi jorago khog ruwai shanibo ruwano hmang bisi lairi gajaka tabo tipra mothane thane shanibo ruwano hne sajago phiaba a sajak mane busukba kubui ungno sigangni hapang haida kok simi ruwai kok dargya ungno wanaja sakraje tona nok chukhru koro busa thongra klaijak tangi chari manjaliya busa jalabo satung wati nobar koktor kokjak nok bising nok dewal baija tin bera jilafila angja tangi ajinabo bekreng seremka bukur hokya yakung yak sapekya buma tei tangi manjaliya haino buma busani nukhung birman kagliya buma motai chalangkhe busa thongro klanya thya nangsinai burichikni batamung samama baise salai tongajabo buma busa sakisa sarapurkaba rasan dog thangi marno kari phai mano phia tabukhe thongro klaijak sakhami angai phaidhage khanai buma busani birmani kothoma boroni khuktuino Rada kunya. Nong mo kami rok nga. Muda. Hati mara. Nong blok nga. Blok. Tulasi. Anjay. Kami ya. Nong khorok bus norok nong khorok bus roto. Sung ta masang ita. Nok masang ita pana sun jan no. Nga tam rok lai chano. Ang kukta kaya bata mo sama mama hisay to. Yak tu pang roy tang makyan ka. Kam rok lai me ata. Kini ni bata manu lai simino nong. Iko mo tro ka ubor mo sa mo so phalo kai chau kai tong ka. Nong. Ang so abo song ya. Bati ubo ya. Sorry chogli ya ba khamali ya. Nong oje bata manu lai simila ni sana ni rok kuda kulok. Kulok ya ka u 사다 소소 앙팽송 타니 우부 사람 타니 일모 nung orda to orang tuta 이거 아니야 공 가서 tikla di kan nok kele bina saka nung mo thorogo thoporogo ni watiro phagyan ka watiro kada iya kusung tam pati klek man do ang kusapan nok simaya kesang ni bos hanin neka dani bos hanin neka ta mo thani no sani tom borok le tam rok ni sa mana no hile sawo o mana di sa sopaliya sikango CPIM ni amolobo omo haino mana no hini sa ge foto pata se buza IPFT BJP hapang ni jorabo bahino sa tabuk TSP abati pramo tharobo haina sawi tongo ge ning tabuk joto lukurok no mayagnang lukurok no bobo hairo kok sana muchung ni omo haino ku ini moto nor phaken uris thaninga mo koton ton ba se uriya kanini umorok le busuka khanana omora ni sai beto tong dia na satorok se kakna asiro kaning tabuk joto maya ganang lukurok no tamro ko kana muchung tamro ko ni muchung no ro ki jari baidi samu no muro ki ja jogo baidi anto boyas thangka tangmalia teimalia na ajot no ko nya muchung koi tong tai ko ai ko tong ini boba hairok nini soriro ang kayo sas kosto ang bitibe man si kon wi ki sa ya kon ang salu suita sa na ko ka bokro ro mi kam kra kenya kanyang tabo an chori ro hai kuli tong nang sajuna to na che chung noi ko ta ko hima hai si no ta ya ka ni ko sa na noi ko suman da rai no ki sa pa hela norma hai thai dai che chung to ma to nini logi chong tabo boro to em nói tới có ai ăn còn một đó
ano kagi kelang kata. Ko cuma darai nyong kata. Kang bokang kada ko asu khaimia kai Nini cerai dokter itu. tongo burima kantong. Boromot lang kata. Ganyan si omo hai ang mani nini sas kosto dokter okole nang naja ka. Naja kan najang ban agi pe sar ko spray himan na abar rok use khaine kan ka abar asung yang kai tablet khai mana I ko tini phungni chaita saka. Ingka ampi khai no I ko hai pa shori rok kulita kam rok khaini. Ganyan tabo dokter ka hamro bana naja ka. Emne doctor ka hamra bekhe nai ti yak. Je bo ko ingka agi kisa ko so najang mana abar je borok biti saman abo use khaine kha. Tabo nang sama rok khai nok rok mai rok tamar Ito সময় ang kisa soli ma hangkai reson mai ulo surong mano hangkai ko imas ning kai surok simalia ini umur busrong ka. ani umur ko soli saning soli to Tulis lang sa ito. Nini bihik song kuno nono ailang liya kuno panos ni song. ang thangka pa soi ba thangka bukti ha haji sori saya ni matama jung thik tong hai song le na cho buma u phan kia ko khna khna ta ulo tabu se osu ulo thangak lai thang kai no aji singi ji sai na na no yak na Nini cerai rok boron bon lang thawi ka. Ganyan tabo joto haste ni maya ganang rok no bobai rok. To saran mo chung je nini tek tong man. tam sana ni ko ani sori kisa ham kai no Sakrajagni shanma thangnai hapangni khunjugo glailiya hainibai mangliya na tabo tipra motha hapang phaikya hainibai tipra motha ni bekhang mokol lokja buimanti babo banam sungjagon tabo okok tuma nungmani yagulo bokha ganang hapang bokha ganang khagwa lokoro thangu chubaino phane chalono nujak sinai